Kana kami kadi ture dayat mo anasudi unasem katikina iti krus mo sumurot kami. O Apo mi a Jesus, aguteng kami iti krus, narigat nga waten ti ayat mo. Mangiwara kawag kinapudno, ikan na kami kadi ture dayat mo anasudi unasem katikinadakesmi iti krus mo sumurot kami. O Apo mi a Jesus, agbuteng kami iti krus, narigat nga waten ti hayat mo. Mangiwaragawag kinapudno. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambakan tayo ti piyesta ti pannakaitanok tinasantuan a krus. Babaan daw ti pannakaitanok tinasantuan a krus, napunas ti basol ti lubong, nadalusan ti lubong, naitanok ti tao. Dahito nga pannakaitanok, agyaman tayo ken Kristo, nga iso tinangited ti biyag na, imbukbok na ti dara na para kada tayo. Agtalag tayo nga rod iti dahito nga managayat na, panangaasi na. So papakan tayo met, babaan tayat tayo kadagiti kakabsat tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dahito na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat. Di si bababawi anakem konatayo agkonpesarak iti Diyos sa man nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso nga agpakpakasi ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasid kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, pagkawanin basbasul mi, pitot nagkurkurangan mi, etawen nakakagi, nakamisan na ken puspuso mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, bakawanin basbasul mi, pitot nagkurkurangan mi, ketawen nakakagi, nakalmesan na kempus Apo mga asika, Apo mga asika,
Bakawanin masmasulmi, bitot nagkurkurangan mi, ket awin nakakadi, nakamesan na kemuskus mi. Nakalmesan na kemuskus mi. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ito'y nagkakapya, kanak iti tatawa na imbag ti panagnak na kenda. Imo na nagdaka, itanong daka pagrukpa mandaka daydaya wenaka agyaman kamken ka gapu iti naindaklan nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos na ilangitan narin, Diyos Ama, Ama nakabali namin, ket sika pumia Jesu Kristo, bugtong nga natin Diyos na ako, Cordero ni Diyos, ken anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, sika amangikan, kadag iti basbason ti lubong, kasyan na kami, sika amangikan, kadag iti basbason ti lubong, awatem kadaing ko'y ararawin, sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yang tangay siksika o Apo Jesu Kristo di nasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timbuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo at ibugbog tong nga anak mo, nagtutuok iti krus tapno isalakan na ti tao. Ipaay mo kadi tada kami ang makaammo, ket agdaydaya o tinasantuan a krus dito'y daga. Maikari kami ang makaragpat to sa dilangit, kadagiti bunga ti panangisalakan mo.
Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro dagiti numero. Pimanaw dagiti Israelita iti bantay horket. Nagnada ti kalsada nga agturong iti dariwangwang iti Agaba. Akaba tatno likawenda ti sakop ti Edom. Ngem iti dalan naibus ti anos dagiti tattao ket nagsauda iti may busor iti Dios ken ni Moises. Inreklamo da, apay nga impanaw na kami iti Ehipto, tapno patayen na kami ti daytoy aletang, nga awan ti taraon wenno danom, mauma kamin iti kastoy akanen nga awan serserbina. Gapo iti daytoy, nangibaon ti Apo kadagiti nagita nga uleg, iti yanda ket adu a Israelita tinatay iti pannakakagatda. Napan dagiti tattao kini Moses ket kinunada. Nagbasol kami iti panagsaumi iti maibusor ti Apo ken maibusor ken ka. Ita dawaten mi kuma ti Apo nga ipanaw na dagiti nga uleg. Iti kasta inkararagan ni Moses dagiti tattao. Kalpasan na inbaga ti Apo kini Moises a mangaramid iti sinanuleg a bronze sana ibayog akas wagayway tapno umimbag ti siya sinuman a makagat no kitain na ti sinanuleg. Iti kasta nangaramid ni Moses iti sinanuleg ket ingkabil na ti akas wagayway. No adda kagaten iti uleg, umimbag no kitain na ti sinanuleg. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Di mo lipatan dagiti aramid ti Apo. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. Ipangagyo dagiti balikas ko, dengenyo dagiti panursurok, da kayo at tao. Pangarig tinak isarita, ilawlawag ko dagiti borbortya iti ugma. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. No adda papatayen na kadakwada, isumeten ti panagbirok ken kuana dagiti dadduma. Agbabawi da ket si papasnek da nga agkararag ken kuana. Malagip da ati Dios ti salaknib da iti kangatuan amang isalakan kadakwada. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. Ngem pasig nga ulbut isa sa wenda patarayok amin nga bagbagada. Dida nagtalinaed as ipupudno ken kuana ket dida tinungpal tinagtutulagan da. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. Nupay kasta kinasyan ti Dios dagiti tattao na pinakawan na dagiti basol da ket di na pinukaw ida. Naminadu ating tinengel na ti uget na ket minidmedan na ti pungtot na. Di mo lipatan nagiti aramid ti Apo. Ti may basa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Ni Kristo Jesus, nupay adaken kuana ti pudno a kasasaad ti Dios, di na may impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem, iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Inalan na ti kasasaad iti maysa nga adipen. Nagbalina kas tao, nagparang iti natauan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog ang ingga ken patay. Wen iti ipapatay na iti krus. Gapo iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket inted na ken kuana tinagan anatantanok. Ngem iti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw iti nagan ni Jesus agparintumeng dagiti amin na parsua sa dilangit. Dito'y daga, ken iti uneg ti daga. Ket silalatak nga ipablaak ti amin na tao ani Hesu Kristo iso ti Apo. Apakaidaydayawan ti Dios Ama. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos.
sa ukahon, tungtungik tuyadipen mo, at daken ka, dagiti sa uamaka, idetiyang nanayon na biyak. Alleluia, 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 at daken ka, dagiti sa uamaka, itetiyang nanayon na biyak. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit ken ka, Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. gloria ti may pay ken ka. Kinuna ni Jesus ken Nicodemo, awan ti immuli sa dilangit, malaksid ti anak ti tao, abim maba manipod langit. Kas ti panangibayog ni Moises ti sinanuleg itilet ang, masapol ti pannakaibayog met ti anak ti tao, tapno agbiag nga agnanayon. Ti si asino man amamati ken kuana. Tapno agbiag nga agnanayon ti si asino man amamati ken kuana. Gapoy ti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti kakaiso na nga anak na, tapno ti si asino man amamati ken kuana, saan amatay no di ket agbiag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno ukumen na ti lubong, no di ket tapno isalakan na. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, Kristo. Good evening. Sino ti makaiturad kada kayo nga makikaidda ti ulag? Anyo pa napadasan? Ay, hindi basta di elementary akon. Haanda ka kakaidda da amang kidainang ko. Di grade 3, grade 4, grade 5 daga kasi adda bukod ko nga pagiddaan ta daga rod duang ading kon. Laklakayan ka ning kajay. Unada. Tipat paturugak iji sirok mi tati balay nga rod kaditi kadaanan nga tabla iji sirok na didingan mo ti tinaked. Iji sirok adda papag nga pagipumpumpunan ti erik. Iji abay na naimeng at iji ti inti dak. Ikamen nga daytay no maisbuam ka agabot diyan ti batog ti ubot mo kasi ti ikamen ko ide. Kijayak nga maturog into no kwan, kanayon nga no makariingak, adda ka idak nga uleg. Amoy dati uleg nga tulang. Na tinay kasla violet nga nangisit nga hamimot patayon man dagiti nga uleg. Umay sumalipang pang imbag ka tadi nga malipit man. Diyan imbag ka tadi maidaan mat. Ta di nakagatan. Makaring kabigat adda ininayadem to nga papapanawon DJ tulang diyan mo hawan sa gitan na kung kunada mo DJ idi nga uleg diyan mo napay nga tulang ti pangawag mi nga ta nga makangeg. Tulang ko na DJ kanayon nga kasi nga aldalat ta kakaidak idi nga DJ uleg nga tulang nga DJ kan. Kahang ko mga kabuteng ora siya idi aka no da uleg kamat-kamaten mi nayon ti biag ti barbaryo no da uleg kamate maging gana nga makabailam nga patayon kasi jay. Ngam idi nakagat ni ading ko ti uleg ke sus nakigtot kami. Awanen dandani natay. Dalaga nga hangagkot ko tayong lamatanan ti agkidya-kidyaten pamiti imbag tada adda antay benom ditoy lorma di ti buteng na ti poison ti uleg na uyong. Tata panag dadawap pagay adu uleg di mat. Basta kadag ito yung panawon. Dahiti umuna nga maibasa, di mat inruar ti Apo dagiti Israelita napandajilet angen. Nagreklamo da apay nganyag na kami ditoy awam makan. Isublida kami la ijay Ehipton. Tiya dijay ta uray adipen kami. Mangan kami dagiti sitwasyon da nagreklamo da kini Apo Dios. Anya ti inaramid ni Apo Dios gaputa nagsulpeng dan nagreklamo dan na naibusan da ti anos nagreklamo da anya ti inaramid ni Apo Dios.
nangipatulod ti ulag nga dagita na. Kasi kumamot tata niya. Nagatay ko masulpeng, hanga makimismisa. Nagatay ko kawarasan na ko mati ulag. Amumlatan, apay nga natin ni Kaarobam, hanga nakimisa. Nagmayat ko mamod na yan. Nagatay ko maawan ububraan nang agtutugaw ta sirok ti mangga nga tumanabutob nga agtutot-tot ko mati apan na pa. No nasulpeng tay ko warasan na tay ti ulag. Laman. Gasam dito nga bilag ti Diyos, idi nga panahon niya. Nasulpeng dan naon na ibos ti anos da niya ti kunana, winarasan na ti ulag. Tatamutin ka, awan na padasan nang ipatulod ta ulag pulutan, kunada dya yamin. Tinted na ta ulagan ako, yes, kunada ka nga rodin, handang agbutingan. Kanya tinaramid, nagkararag mo lang ni Moises, anya ti kunana, matay dagiti taon, ikat ang papanawam dagiti ulag, agaramid ka tinagsinan ulag kunana. Kasi asino man nga kumita, uray makagat, haan nga matay. Kasla ko maadabaksinan, ma-immunan, gapo da jay maagasan, ti kayat na nga sa uwan da jay. Kainyarig na da ito, dito maibasa tayo, dito piyesta tayo, pan nakaitanok ti na Santuan Across. Nga inyarig na ti baro nga kasuratan, nga si asino man nga kumita, mamati, iti dayta pan nakaibayog ti cross, maisalakan. No di ginagsinan ulag, ti inagasan na kapoison, ti ulag. Ti cross, ti inagasan na basol ti sangalubungan. No di poison, di gita ti naagasan, dayto yung matigita ti basol, pinunas na dito'y lubong. Nga uray no si ka nga tao nga nabunyaganen da tayo nga tattao nga nabunyaganen, uray ko na tayo nga agbasol tayo tumanen kasla nakabaksin tayon. Agbabawi tayo laeng kasla agbabawi tayo laki diti basbasol tayo, ikarigatan tayo laki apagbabawyan dahi ta nga basol tayo, palintigan ti biyag tayo, napunasen. Imuna pa yan nga napunas, sisasaganan nga napunas dahi ta nga basol, babaan ti pan nakaibayog iti cross. Takuna nangarod niya, ti nagbaetan ti langit kendaga, na itangkayag ti cross, tapno maisalakan ti lubong. Tababaan dahi ta nga ipapatay ni Apo Jesus, pan nakailansana iti cross, nairaman tayo nga rod, iti sakramento, imbati na. Dahi ti sakramento, isod agtultuloy, babaan dahi ta nga cross, na ibati kada tayo, imay kanya tayo, nga os-osto, realidad, nga imay kanya tayo ti sakramento, isot ni Kristo, nga isot ti nang punas ti basol tayo. Kada ito'y kumatibig-bigbigan tayo, tunggal makita tayo dahi nga cross, tunggal makita, tunggal tumangad tayo iti dahi nga cross, mabigbig tayo, ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Tababaan kin ni Jesus, impatulod na, tapno maisalakan ti lubong. Iso tunggal makitam ti cross, agyamang ka. Tunggal makitam ti cross, tunggal aramidan tayo, ti si senyal ti cross, sign of the cross nga rod. Agyaman tayo, iti dahi nga sakripisyo. Datayo nga mamati, dayayan therefore, datayo nga mamati kunana ni Apo Jesus, ay iwan kunana, ti mamati maisalakan. Therefore, every time nga aramidam dayta sign of the cross, tunggal aramidam dayta nga senyal ti cross, ket agtultuloy ti pan nakaisalakan, laglagipem ti pan nakaisalakan, mamin ano kayo nga agtandaan ti agmalam. Hindi kayo sabi, agtandaan mo nga mangan. Uray sa no, pang kay makipangan, ngaman nga no, adda nagpapuls di ay kaarubayo ko, mamano ti makitkitak nga aglualo. Ilaluamon, Father, kung awanak pa'y ka, dinarupyo mo ilatan. Awan sapay naglualo nga, uray no personal la, nahan nga makalwalo di jay gimong. Kasas jay mat. Kano mamin ano ka nga mamintlo ka mangan, maminpat ka mangan, mamin ano ka mga ag sign of the cross. Pamindisyon, may palagip ti pan nakapakawan ti basol, panagyaman panang bigbig iti dayta nga cross. Kakunak nga roden, orin na kay mga mamunsyon. Nalipatan yun sapay tinaglualo, ngam di aguyaw ti handahan yung malipatan.
Kadakos-kusel na. Nagagad. Taga-igid gad tibay na pangkalangarod nakipudsen. Data pala aguyaw. Nagagad ko ng pala. Kapila agyaman. Hangka pa'y naawis. Adda ka pa'y iya, hangka pa'y naawis. Agreklamo ka pa. Awan karba nga mga agreklamo. Ay, suti kong ko na, antay mo malipatan di schedule di jay pakan. Ngam di schedule ti kararag. Maiyaw awan. Isugarot, uri ka no panangan, iji unag tibalay. Ngamin ano tayo nga, uri ka no di jay, amu tayo mo di kararag, apo bendisyonam dahito yung ataraon. Agyamang kami, ay tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Iso nga tunggal aramiden tayo dayta haan laeng nga nagbalin nga anda tayo gamin ka kasla kustumari mo ilatan nga gapota Kristiyano kang ka di mo malipatan mo di ka ipapanan nakin jimining na nga babaan ti cross insalakan na ti lubong dayjay babaan ti cross insalakan na ti lubong kanukit kitaan tayo matitinaldo-aldo nga panagbiag tayo babaan ti cross insalakan na ti lubong. Kaapayang harod nga datayo no adda cross tayo kaag-complain tayo. Lakitaan nyo niya. Babaan ti cross insalakan na ti lubong. Apayang harod nga no datayo ti makari na ti cross. Lakitaan nyo niya. Agreklamo ka, maupay ka, no makari na tayo ti rigat ti biag tayo, ti cross tayo ti biag tayo, no daduma ka pabasulan tayo pa ni Apo Diyos. Kaiday ta nga cross ti panakaisalakan, therefore data cross mo met, no maanusam, no maayat mo, no karigatam nga bagkatan, haang ka nga agkum-complain. Iso ati pakaisalakanam. Iso nga rod nga, no daduma nga rod ka, iso nga rod nga, ikan na tayo, ti cross tayo, no daduma, ti atingitingan na, testingan na, rinaan na, no kas ano ka andor, ti pamatim, kas ano nga bakla, yun nga, addaan ayat. No gumino daduma, ti attitude tayo, nga rod ka, likliklikan tayo, no mabalbalin, awan ti agsakit. Kas di amin ti kayat tayo. Nang mabalbalin, awan ti problema. Inya kay may katilubong nga, hello? Nang mabalbalin, adda amin kwarta tayo nga nakaad-adohan tayo nga agkamtod. Inya tayo nga rod, hello? Kasi di nga rod ti kayat tayo nga biyag na tinanam ay, awanan ti problema, awanan ti sakit, awanan ti pakarigatan. Ngamhaan, iji pa idagijay panubok, dagiti cross tayo nga ibilbilang tayo, iso ti pakaisalakanan tayo, no kabailan tayo nga awitan. So garod na daduma ka, nagsaya at kitaan nyo. No pagsakitan na tayo, ipapati tayo ti aglualo. Pumakumbaba tayo. Ngam no si sasalon at tayo, nga adda kwarta tayo. Narabaw di kararag. No itid na amin nga kasapulan tayo, no daduma, kasla medyo haan unay nga na seryoso di jay karadag iso no daduma ka nalaing ni Apo Diyos, iremedyo na nap agsubli tayo king kuana. Kada gito nga cross na, kitkitaan na, pangkitaan na, no si asino tayo, kas ano tayo nga, kasano tayo nga agtalek ken mamati king kuana. May sapay, datay amin ka adda cross tayo. Datay amin ka adda pakarigregatan da adda panubok ti biag tayo. No daduma ti pakaabakan tayo no adda cross di biagen malipatam ti agayaten. Pagrason mo di jay crossen tapno maisakripisyo di jay ayat mon. No. Ti cross simbolo na ti ayat ni Apo Diyos kada tayo. Uray no adda baklay tayong ador adda bakbaklayon tayo ti across. Haantay nga paabak ti mission na ituloy ti agayat ko na nangarod to yun imay niya ti ayat na ti lubong imay ni Kristo babaan ti ayat na bimaba babaan ken Kristo gapo ti ayat na kada tayo di karod classic nga istorya ko na kano ni San Pedro kasano kadakkel ti panagayat mo kada kami Apo kunana kasta ni Apo Isus nga simmongbat naawatan na laengen idinatay ijay cross dayta ti panagayat inted na buo di biag na aging gakin ni patay kaapaya ti saludsod kanya tayo no daduma apaya nga no adda cross tayon ka
pagrason tapno hanta ituloy ti agayat. No adda na kaupaya mon ka ay so pagrason mon tapno hammo ituloy ti agayat. No adda hangan nga ngayat kengkan pagrason mon tapno hammo nga ituloy ti agayat. Sabali kini Apo Jesus, sabali ti ayat nga impakita na nga masapol nga so papakan tayo. Uray nakabaklay ti cross. Impaganat-gat na latta impari na nalatta ti panagayat na kada tayo nga tattao na. Iso nga tunggal makitam day nga cross, dagiti ti masapol nga laglagipem. Anya dayay ay ayaten na ka ti Dios. No tunggal aramidem tinasanton a cross, ibagbagam mamati ka iti dayta nga ayat ken sakripisyo ti Dios. Maikalo tunggal makitam ti cross no aramidem tinasanton a cross, laglagi pa nga babaen ti cross insalakan naka, therefore carry your cross. Awitem met dayta cross mo nga addaan ayat. Awitem dayta cross mo ituloy mo nga bagkaten nga addaan ti ayat. Finally kunatay manen. Haantay nga mabaling nga bukbukudan. Haantay pulos kabailan. Batit laeng tipigsakin laing tayo nga mangbagkat iti dayta nga cross. Isuna, ulitin tayo, isuna tinalaing agawit ti cross. Ikamang mo, ikonektar mo. Isunghar diyan na ununag apamati, ikararag mo. Agpatulong ka hamubukbukudan, tanubukbukudan dayta, maabak ka. Kasla ka dagi jay tattao ti Israelan na upay nagsaltek di jay anos da. Samula ka ba ulan dayta nga awitan no agpatulong ka ken kuana. Relasyon ken ni Apo Jesus. Ayat ken ni Apo Jesus, taleg ken ni Apo Jesus, insalakan na ka. Padoyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios, hama man nakabalin amin. Ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso. Dios. Nayanak sana na parswa. Dios sa kasmetlaeng ti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisala. Tayo. Imulog nga nagaput sa dilangit. Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmit Espiritu Santo, Nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Napalaos ti panagayat ti Diyos iti lubong, ta inted na pay ti bugbogtong nga anak na amang isalakan kada tayo. Inted ti anak ti biag na kada tayo, babaen ti papatay ken panagungar na, ikararagan, umararaw tayo ken ni Apo Jesus, ikararagan tayo dagiti agsagsaga, bakit ko na tayo, Apo babaen ti cross mo, insalakan mo ti lubong. Bago babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kadagiti awan pagturungan ti biag na, tapno masarakan da kuma ni Kristo adalan. Kumararag tayo iti Apo. Apo babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kadagiti mapukpukawan iti prinsipyo iti biag, tapno mapabaruda babaen ti ebanghelyo, ken ti makaisalakan nga ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Apo babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kadagiti maababak iti panakigasanggasat na iti biag, tapno agtalekda akanayon ken Kristo anang ted kada tayo ti balaygi, babaen ti panagungar na.
kumararag tayo iti apong. Apo babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kadagiti malmalday kinabaybayan, tapno masarakan da ti panagakadkadwa ni Kristo ken babaen ken kuana, may lukat da ti biagda kadagiti gagayem da. Kumararag tayo iti apong. Apo babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agpaay kada tayo, tapno masursuro tayo nga ibaklay ti krus tayo, anapnuan anos ken pakumbaba, ket ited na ti biag kada tayo, kumararag tayo iti apong. Apo babayan ti krus mo, insalakan mo ti lubong. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Apo Jesus a Kristo agtalinaed kada kami ti misteryo ti krus mo kastamot ti saem ken pannakasapol ngem agtalek kam iti balikas ken pagpatulad mo adalan ti ragsak ken waya-waya pagbalinam dagiti krus mi amang tedbiag ita ken iti agnanayon. Amen. Bendicionam Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadaku, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadaku, araraw mi ken ka. Amin nga aramid mi ken gungunay maidaton nga yan ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadaku, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka, denggem kadaku, araraw mi ken ka. Kumararag tayo, kakabsatap no tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya po, wakin na kumaligid
dakon kadagita imam, ket may paayop kay dediawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na, ken kastamet pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan ng iglesia na. Ipaay mo kad apo taday ti a sakripisyo dalusan na kami babaan ti basbasol mi. Ta isumet laeng tay sakripisyo nang ikat kadagiti basbasol ti amin alubong. Idi ana idaton iti rabaw ti altar ti cross gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kadakayo. Kasta kumamit ket Itag-ayo dagita puspuso yo. adadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Tasika inkadeng mo ama aramid ti pannakaisalakan ti tao iti kayo ti cross. Iti kasta ti kayo nagtaudan ti patay. Isumet laeng ti pagtaudan ti biag. Kastapay at ti demonyo anangabak idi babaan ti kayo. Naabak met laeng babaan ti kayo. Gapo ken apo mi Hesu Kristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ket agdadanggay da mangitantanok ken ka iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimek mi gat konami. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin. Di langit kandaganap no, dahil ipakay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna ikangatwan. Hosanna, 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 Husana hindi ka atwan. Padaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Husana hindi ka Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Astamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. babaen ti krus mo kinin ka panagungar inakaminsalakan si kanan nubot sa lubungan.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayem ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo iti kararag, ngayon suro ni Apo Jesus kada tayo. Nadat sa dilangit, maray dayaw kuma, tinagan mo, dumteng buma, di pagaryan matumbal kuma, tinagan mo, dito'y daga, akas sa dilangit, item kadaka, ti alam ito'y di kanen mi, iti pati na yung alga, di basuli akasme, pamakawani, di basul, dagiti Nakabasul kada kami. Dinakame baybayan ngau manuguti suli suket Salakan nakangket iti dagis. dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami.
Nakukuam dito ray iti panakabalin kindayaw, taganayon idin kagsarday. O apo mi ay so Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapukan niyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no digat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti Sa ngalubunga, mga sika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasul ti sangalungan, item kada kamti kapya, item ti kapya. Adtoy niya po Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo diak may karingaw may kakanyak, ti may salay nga sa mapaimbagton ti kararwa. God, you are my God, and I long for you. My whole being desires you. My soul is thirsty for you, like a dry and waterless land. Let me see you in the sanctuary. Let me see how mighty and glorious you are. I will give thanks to you as long as I live. I will raise my hand to you
sanctuary. Let me see how mighty and glorious you are. I will give thanks to you as long as I live. I will raise my hand to you in prayer. I will sing that song of praise to you. Kumararag tayo. Apo ti pan nakataraon mi iti nasantuan na padaya, dawaten mi, o Apo mi Yesu Kristo. Tada kami nga insalakan mo, babaan ti kayo ti cross, agubwayan ti biag. Iragpat na kam to ti gloria ti panagungar mo, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santo na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nembagarabi tayo, amin na po, na aganad tayo, ti panagawid tayo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Adungal daw ti naglabas kaniyat, ngem day tuyen ti mangte